willakuykunawan chayariykamuchkan. Anchaqa kunan segunda vueltaman chayaykamurqa kay señora Keiko Fujimori nisqan ñam. Chaynallataqmi llapa runakuna nichkan imaynatataq Perú suyunchik wichiyman chayachkan, aswanqa delincuentekunam llumpaychaña kachkan, chaynallataqmi kay extorsioneskuna kachkan. Ñam llapa runa ñam pisipasqa kachkan kay situacionninchikmanta, aswanqa manayá sumaqchu, manayá kusikuypaqchu, ancha llakikuymi kachkan kay Perú suyunchikpi pasakuchkan. Aswanqa willakaykamusaykichikyá. Allintayá gobernadorninchikkunata eligiykamusunchik, aswanqa manayá sumaq sumaq estadopichu kachkan. Ancha llakikuymi kachkan. Chaynallataqmi kunan rimaykusunchik, kunan rimaykusunchik tumpata kay eleccioneskunamanta. Maypim kunan tarikuchkanchik? Kunanyá rimaykusunchik tumpata kay suma sumaq wasipi, samana wasipi tarikuchkanchik kay Hotel de Rama Magisterial nisqanpi, kay Huamanga llaqtanchikpi suma sumaqcham kachkan. Aswanqa kaypim si Huamangaman chayaykamunki, kaypim kaypiyá samariykuy Hotel de Rama Magisterial.